Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Puthot akimi video along kadokave aphan sitame kurvangthulo. Pini abangke kosonle, dak ho Recreation Park Diphu along nangkejui, arji dingpik anlo nangjui longle amatsi kevang he. Pu korte Krishna do yo. Hi guys. Hi guys. Lasi nangtum aphan tame nangpaklang ponpo pusi ning mathalo amatsi. Yala nanglang noi, nelitum nangpaklang ponpo non ke yo dak yo. Children Park, Children Park, Children Park. Along sudah lo arleng do ipin bu. Ave. Arni kangsam lo guys, amatsi kosonle video quality ta ke test lo jat lo lahai lo. Anerlo pang evang thekthedetlo. Samle yo, ojo. Next. Okay, bang, biar jiding pilon si yo da mir ke-e lo lang don atum dak aphan he pura round mir side pun amang ke. Khali yo pura. Photo cheklik po Instagram along. Lapu korte handa Instagram along lang moi, kosonle, Krishna pu matlo. Oh, arleng ave pin jo. Khali vanglo. Tum banghini vetsi. Acha, jo dak ta mir do-o-i apotlo mir non mang avelang. Prang mir dopik. Kevang ver di dingpik anlo. Dak ta mir dopikpik ho. Non mir avelang. Nonsi kapang pharlang yo don tum. Adim ma domepik lo dak ke. Ladak abangke yo. Lason ahem yo, kesang ahem. Aning chedok atum aphan aram lo. Aning chedok atum aphan dat detlo, kadokave aphan dam lo. Mir avelang. Seta dome-o. Yo. Tik, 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 tik. Domepik guys. Dim. Dak alang ave don yo. Mir ke lo lang nonsi yo. To photo nangthaipo. Photo nangthaipo. Guys, lapu ta pu pu ta kejui adim dolo yo, anke. Ha, dak boating adim do, arum an dam un-elo bon, arni ta kangsam lo jo. Pura. Dak ansi tingchit po ha. Non ke kan lo, 4:30, 4:20 lo. Anke 5 lote avelo ke anke. Yo. Dome an vang thanang. To, adim ri na ta. To, na. Na lo. Nangthai pon ne. Hala dak lama chok le. Ayo. Dak photo chothai pon de don atum yo. Nangpaklangpo, Instagram along lang dam. Chinilo bo, Facebook along ke followers avepin lang don atum, Instagram along ke dolo 1500 lo, choro parpik lo, kadokave aphan tame, lasi Facebook along tame dam-ik tha, follow dam-ik tha. Kangni yan ma dak lo. Ta, kangni yan. Guys, non abangke aber dampo de, olpo pen dam angko. Aber, aber. Aber nangpaklang dampo. Anerlo si vang ni pala. Nane yo, pura habit ingram si ason lo yo. Guys, dak abangke Serdihun akormandu. Light ta ave, jot ta ave. Lapu na arlu na lo bo Krishna. No, yo. Oh guys, lapu ke anung anatthulo ho. Pura anung anatthulo pu ke. Anke jo. Pu ke anung, pura anung vangjui le. Ne pu pensi vang vang ho. Tum ke pu athengno pensi vanglo non ne. Ke lapu ke anung. Ho dak bai na bon check lo. Pura abangke. Jo. Dam longle dolo. Dak dolo. Check lo. Daksi, koson ne ho. Puja murti and Durga Puja ason di murti nangkejok ta ha daksi. Kara jo daksi koi bung lo. Klang pade jo, okay, oh. Oh, jo. Durga Ma murti daksi dolap lo. Diphu along ke. Lake dolong lo lake. La bonai pen vangve pen lang neli ta. Jo, thak lom ta. Lake Diphu aroi lo. Oh my God, jo. Koi bung. Oh, berang ta dolang ho. Jo. Oi, Krishna, bao. Jo ho. Oh guys, Diphu aroi lo dei, lake Recreation Park lo. Ayo. Jo, Durga Ma murti daksi koi bung lo. Daksi kejok jok ta. Po berlang tha yo. To pe. Aral. Recreation Park. Hapu ye picnic cho adim lo yo. Jo. Lang mangsi avedetpo o. Ala. Dak kejok le konatsi kiri katpo mati ko yo. Dam nelu lagi. Hello guys, hapu ap athengno pensi nanglut, anke athengno pen nanglo lapu vangpetlo. Anke pu anung nathulo dak abangke, picnic kecho adim lo dak abangke ho. Ala. Arni ta kangsamlo ma, dak abang ekta adim along ma lut longlo dak lo. So delong abangke yo. Kimtang det pen vangve pen lang ho. Ladak ke Recreation Park pu tok adim lo ho pensi theklong chot. Jo an an jutun adim ta ram athe lang abangsi henu. Lang ke seluni ason kalidet pu ke jo. Ter so kali ke. Ya. Ter so kali. Delong lo ke. Lalo, la-an lo yo pini abangke. Jongsi video langmesen pulote like piktha, comment piktha. And photo ke ne photo chothai the. Amat la Kartik Krishna abang photo chothai, amatsi la along langmoi. And koson lo. Krishna Tisso malo lapen te neliphan same Facebook along follow lang pute follow dam iktha, Sanjit Ronghang pu amatlo, ladak nangklangpo, lapen Instagram tame lo follow lang pute follow iktha. Tangte pini video abang neliphan sing tani kokpo, dome thakme, puthot video along le chetong thunang. Kardom.